tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta atrobe den un siman nobo. Caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte di djaluna pa djabierne, manera semper bo a custuma cune. Si fin di siman tabata cayente cu diferente deporte aki na Boneiru tambe internacional, ke men nos tin informacionnan cu nos por comparti cu bosnan. Sigur tabata tin un tremendo torneo di baseball, mira basta mucha na Boneiru, ami mes trahando na aeropuerto. Basta mucha nos a mira bafa e avion pa nan a bin hunga beisbòl, mucha chikitunan, organisá pa The Dreamers. Ki ratu nos ta kòmbersá ku representantenan di The Dreamers pa nos sa kon a bai ku e torneo di e tremendo torneo ku tabata tin aya na Dudi Josephia Ballpark. Interesante, ta tin torneo di 50 plus tambe na Rincon, futbol seleccionnan tambe un afo, Bonaire entre otro tambe un a den exterior. Asina ei. Nos cuminsa manda un saludo pa Feliciano Piloto, saludo pa Boris Tracia Konopinan, saludo tambe pa Erika Mercera Incansabel ambe. Asina ei. Nos ta ranca sali mesora, nos ta bay wak cu nos por haña contacto cu Un di e representantenan di The Dreamers ku tabata ta hendenan ku a organisá e tremendo torneo, sigur ku a bai hopi bon den fin di siman. Nos ta bezig ta yamando Fito, Fito mi brother, nos ta bai kombersá kuné un ratu kon pa nos sa kon a bai ke e torneo ku tabata tin aya na Dudi Josefia Ballpark den fin di siman ku diferente ekipo ku a bin for di Kòrsou. Mientras tanto tambe interesante tabata djabierne hopi hende hombu a bai sinta mira dos hende hombu hasi un exhibicion ey un pelea di Mike Tyson a hasi un comeback ey pero ami keda e homber keda saco bira bashia e ta pone mi corda un e ta manera un par di refri ku nos konosé na Boneiru aki ku nan ta retirá bai bin bèk ku konei nan di ora sa ku bira bashí. Bon, nos tin Fito na liña, nos ta bai kombersá ku Fito. Fito, felis atardi, bon biní den nos programa, danki pa aseptá nos yamada. Reni, Reni Montari, un felis atardi pa bo ku bo oyentenan di Voz di Boneiru. Sí. Di manera ku bo a Menshoná kaba nos a tin un torneo di kasi sinku siman tras di Papayeno aki. Anto kaminda ku nos por a mira bèk riba sinku siman satisfecho, hopi satisfecho, kansá pero hopi agradesido ku satisfecho ku kos a kana hopi hopi bon. Ok, nos a mira den fin di siman ku ta tin bastante ekipo ku a bin for di Kòrsou, entre otro Santa Rosa, Tera Kwará, nan tur a bin pa partisipá den e torneo. Esei tabata ta e idea tambe rònt di e torneo? Sí, normalmente esaki ta no di di dos aña ku The Dreamers ta organisá un torneo di beisbòl ku ta normalmente kategoria for di kua bou di kuater aña te ku dieskuater aña. Anto ku organisashonnan manera Wolfpack, Padres ku Stars i ku ta partisipá ku aña tambe den e torneonan. Anto e aña aki nos a disidí di bringa dos elemento nobo den dje. invitando algun team di Kòrsou pa dos kategoria ku ta e kategoria di T-ball ku ta bou di seis aña anto ku e pre-minornan ku ta bou di ocho aña. Anto tres organisashon a a mesora riba e invitashon i a biaha ku kada un ku mas ku dos ekipo pa partisipá den e lastu wikènt di e torneo di The Dreamers. Dus e promé kuater simannan tabata e torneo lokal. Anto pra e fin di siman ka pasa ei nos a tin elemento eri ku e teamnan di Kòrsou nos a hasi un torneo internashonal e ora ei. Kaminda tabatin partidonan rèni hopi na nivel, muchanan hopi entusiasmá ku men tabata opiando ku tòg un organisadó basta satisfecho i kontentu ku lokual ku nos a mira na nivel di beisbòl. E fin di siman ka pasa di nos muchanan. Ok, i den e fin di siman e kompetensianan ku tabata tin, kon e weganan a bai, ken a sali kampion? Si, nos tin den e kategoria di T-ball, dus e parti di internashonal, nos tin ku tim di Boneiru, dos tim di Boneiru a bai final. Esei ta hopi grei pa menshoná ku nos tin ekipo di Wolfpack ku a sali kampion riba ekipo di The Dreamers den e U6 T-ball. Anto den e final di pre-minor tabata Wolfpack cu a bay final cu ekipo di Santa Rosa. Ku Santa Rosa kai bai ku viktoria den e den e partido final ei. Dus ya, kon ku bai bin bataya tremendo, tremendo partido den muchanan ayera, e laatste wega. Laatste momento Walfeka kai un tiki atras, pero nivel di beisbòl di muchanan hopi, hopi bon Randy mi por gaña. Ok. E plannan ku Dreamers tin pa e añanan binidero? Sigur otro aña? Bon, esei ta sigur. Nos ta nos tin un road map ku nos a pone nos dilanti komo meta. Esei ta pa bin ku sea bin ku mas torneo internashonal, dus invitando mas paisnan den e region i pero tambe pa e organisashon di The Dreamers tambe biaha i partisipá den den torneonan internashonal den den Karibe. Nos tin bijvoorbeeld un invitacionnan for di Puerto Rico, for di Punta Cana, for di Merca, for di pais Corsou pa otro otro aña atrobe, for di Aruba. Dus como organisador nos ta bezig ta sintando pa evalua y wak kico ta nos bisa den nos den nos range anto pa nos por participa tambe na e torneonan internacional como The Dreamers. Y tambe den nos pa otro aña Ora nos wak ku nos por ekspandé e parti internashonal, e aña nos a tin timnan di Kòrsou, ku ta Santa Rosa, Santa Maria ku Tera Kòrá. Pero pa wak tambe ku nos bishitá mas timnan di Aruba òf timnan ku ta di Venezuela, mas den e serkania di e islanan ABC. Bon, esei di parti Dreamers, m'a mira un rueda di prensa ku tambe ta tin, mi ta kere ku ta di parti di Dreamers, pero di un akuerdo Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten a sera pa organisá un torneo esaki di mi ta kere muchanan di U 12. Korekto, si, si, si. Esei a to Boneiru a sali komo e promé sede pa otro aña. Si, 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 si. Ki bo por konta nos esaki? Ki bo sa di esaki apesar ku no ta. Mi tin hopi informashon di dje, mi sa si ku e federashon di beisbòl i sòftbòl ta pushando hopi pa engrandesé i hasi e beisbòl i sòftbòl aki na Boneiru mas duradero. Algu sigur di aplaudí. Anto pra loke si mi por bisa Renny ta ku den e área di deporte aki ku ta e beisbòl ku e sòftbòl ami ta mir'el mi ta kere di parti Dreamers nos ta mir'é kada toernooi ku nos partisipá na dje e adelanto ku tin futuro den e deporte aki na Boneiru ku ta algu ku nos komo mayor komo coach komo organisadó komo direktivonan kabesantenan di grupo mester sigui pusha. Traha padilanti, traha huntu, esei tambe ta un algu hopi importante pa pa engrandesé e deporte pasobra tin futuro den e parti aki, sigur sigur. Ok, na ultimo bo tin algu mas ku bo ke trese dilanti pa ku The Dreamers? Bo ya, un un parti ku mi a lubida di bisa awor e dos elementonan ku nos a hinka den e toernooi di The Dreamers ku kual a kuminsá dia 28 di òktober anto ku a finalisá ayera. Ta ku e elemento di parti internashonal, antobra nos ta focus tambe riba parti di softball di mucha muhé. Loke ku nos ta bin ta mira lastu aña ta ku hopi di mucha muhénan ku ta hunga beisbòl, ku ta mèldu nan mes pa nan hunga beisbòl, tòg ta ta neig di bai hunga softball mas tantu. Anto heri nos a disidí di bin ku e elemento di mucha muhé softball. Di Kuminsando for di tres aña te ku Nuebe aña, anto di nuebe aña pa diestres aña, des dos categoria. Esey tambe a haña un acohida di un vista basta. El a sorprende mi mes cu hopi hende a asisti pa wak e muchanan hunga softball. Anto e mucha chikitonan ta bone riba ti, nan ta bati bala di softball riba ti. Dus ey tambe mi ta mira un un crecemento, e ta bay, e ta bay, e ta lantando cabes, anto ta algo cu nos mester sigui hinca schouder bao di dje pa crece e e parti di e softball femenina. Anto den e caso aki Dreamers a scohe pa ban cuminsa push for di chikito, for di cuater aña bin ariba, di cuater te cu nuebe aña of cuater te cu ocho, nuebe te cu diestres. Esey tambe ta un parti cu mi ta kere nos a sigui traha hopi riba dje pa forma e softball femenino tambe cu uiteindelijk lo bira un fast pitch femenino aki na Boneiru. Dus anto di parti Dreamers mes mi ta kere bisa fanaticonan, mayornan, sigui pusha bosnan muchanan, sigui sostene nan pasobra tin tin futuro den dje. Anto ya por ta Awendia serkano ku nos por tin Major Leaguersnan boneriano nos por sinta wak dushi na televishon. Korekto. Di nos parti di Bos di Boneiru nos ta desea bosan hopi éksito ke trabounan ku bosan a bin ta hasi i ku bosan tin planeá pa hasi tambe. Pa futuro y nos ta bay sigui keda den contacto cu bo sa so hoy cu mi tin bo number Frito anto bo mes sa cu bo por haña yamada di mi anytime. Bueno welkom Randy sigur sigur danki pa e espacio tambe anto kiko ta bo sa bo tin mi number awor aki y mi tambe tin bo number dus si tin algo nos pidi un meldo lo bo tene di mi sigur sigur. Ok beterschap. Danki, danki. Esei ta kansanshi, esaki ta algu di di e kuater simannan aki, pero manera mi a bisa, kon kansá ku bo ta, e e satisfakshon ta hopi grandi, dus esei pa mi ta na promé lugá. Un tiki sosiegu sigur awor aki sigur, pero hopi kontentu kon kon esnan a kana den e sinku simannan tras di lomba. Ok, danki Fito, nos ta keda den kontakto. Danki Lenny, felis dia. Esei ta Frito ku nos a papia kuné di The Dreamers. Nan ta tin tremendo torneo, sinku siman ka dura. Na serele ke parti internashonal ku ekiponan ka bin for di Kòrsou ku a partisipá. Hopi bon, great. E nan ta bai traha riba e parti di softball tambe. Ke mayornan, si bosan tin yunan, damitanan fe chikitu ku bosan ke laga nan siña hunga softball for di chikitu, tuma kontakto ku Fito. E organisashon di The Dreamers, nan tin un organisashon ku ta traha stabil, sigur sigur nan ta bo yu lo ta bai ta den bon man serka esunnan di The Dreamers i kisas bo tin e otro ekiponan di beisbòl di ku ta atendé ku e muchanan tambe, kisas nan tambe lo haña e mesun inisiativa pa kuminsá ku sòftbòl di mucha muhé. Kuminsá for di tres aña. I men si bo tin un yu, wak den bo área kua dje ekiponan ta mas serka di bo, anto wak ku nan por partisipá, kuminsá train i kisas mañan manera Fito bisa, nos por mira nan kompetí den kompetensianan grandi aki na Boneiru i tambe internashonal. Éksito na henter e organisashon di Dreamers i tambe un pabien ku e torneo ku nan a organisá den e sinku simannan tras di lomba. Biniendo bek nos ta djis switch un ratu. Shornan ko bai, boso a wak e pelea? Boso a wak e pelea Tyson ku Paul? Boris, bo a wak e pelea? Ay no, bo ta broma riba, boso ta broma. Sharita pone jerk ku pantaya grandi, ku yenko, ku tòrnu, ku bolbe pa nan a bai wak komedia. Oh no? Ta asina, asina ta ta? No, mi shon nan, nos tur hende, hopi hende pará ta, no, hende masha tem. Mi mira hende hombernan pará asina, e kabes na laira, tur ta wak televishon pa nan bai wak pelea Mike Tyson kontra Paul. Un pelea ka bai, segun mi, ocho rond e pelea bai. Ku ocho rond paso Tyson mester a duna show, anto na final Paul a gané pa desishon unánime. Paul a gana Tyson. Ay, Tyson ku 59 aña no Boris, bon playa bo ku mucha. Mi ke mi meta pasa Tyson wante ta dal abou. Mion Tyson no pasa. Bo sa kiko nos por hasi un propaganda of bo sa kon un marketing wak ku Renny ta bai bringa kontra Tyson. Bo wak manera? Nos ta duna un show kontra Tyson. Djis e pasa un moketa banda di mi sin ni ke bientu so ta dal abou. El a gana un miyon, mi a gana un miyon. Bo wak manera? Asina e kos ta. Amo Paul. Paul a hunga su parti, Paul tabata ta interesante den e pelea ey. E ta facil no, Paul ta yega cu su curpa grandi, gewoon cay drumi riba Tyson. Tyson tin 59 aña, Tyson a mustra riba videonan cu nan a mustra Tyson ta bringa, bo ta mira Tyson tabata move, bo di e homber aki ta pata pata e condicion. Pero riba ring e loke cu nos a mira, bo di leu for di loke Tyson tabata ta un tempo. Bo. Mariket, nos tin nan ta abri p'e nan ku ke komentá riba e pelea, su nan ka mira e pelea, kon nan nan a mira e pelea desepshoná òf e pelea ta ta tremendo, asina. Paul tabata drumi riba Tyson di mes no, e peso riba Tyson bo ta kans'é mas no, e ta kansa mas, bo por bo por gan'é. Paul mucha yòn, laga ketu. Pero e nan a disfrutá dje pelea, sali desepshoná. Asina. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Hey, ta Giovanni Salva. Awo no te mira ku Tyson a bashi of e no ta bashi? Dikon? E pelea ta pelai un poko sèn el a bai bring'é. No, awo ki ku identidat ta pidi revenge. Kon? Awo ki ku identidat ta pidi un revenge, ora sèn tin neko nan Irene. El a pidi un revenge? En pidi ainda, ma e kapas. Ah no, ainda bai pidi revenge. Un par di miyon el a bai buska. P'e bai sosegá su kurpa. Úniko. Tene ki mas sin gol di Alemania los los oki wara bo su kurpa. Ya ok pero Giovanni ta úniko boksdó di edat ku a drai. Bo sa ta kuai na esei ta ku ta bin a bin bèk ta tumba tur hende? Florman. Ahan. Niun mas no hacié. Ta mira doy deporte mi ta no gusta no cu por otro un deporte den profesional ay bao ma gusta cu Diego Floran kico e haci hoki? Si, Diego Floran, Uruguay. No, ma kico e haciendo hoki? No, mi sa ke ta haciendo. Hunga tennis, so un no por deporte bon hoki tennis yo no hunga tenis. Diego Floran, ay lo bay hunga tennis anto, ke men. Awel ya pa gusta. Bon, bon, bon. Diego Asina, asina como bay, so e tank caba, ma Tyson tin. Anta kebe koi fabrica e corn beef na cannabis na Nuetla no fabrica e corn beef hom. E e e e e tin un un fabrica di e e yerba ya tambe. Para ketu na Amsterdam. Bo Na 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 Sint Lucia na esi gumi hom. Na na Hulanda tambe tin un. Si, di di Tyson? Si. Ah bo, mi ta miño e bin ki banda. Bon ta lo mai bini ki banda ku e sene kaba. Ta straño. Danki hom. Alemania tuma be, ala e tin ki dia tuma atrobe? Alemania, Alemania su machin goles e ta acertao, shete pa nada ya sabi. Shete pa nada ya sabi, tori nan tuma mañan oi, mañan tuma ori. Boso tambe den bataya sin mangi tambe to? Si, si, mañan nos ta hunga contra Uruguay na cas ey, asina. Tiene que un pregunta, bo conoce e brasileño mas chikio ki hunga den Palmeiras ey, cu a kiba record di Neymar y tur? Estao, Estevao. Awel bon, dieseis aña e tin, ma ke bin Europa na yogo yo. E ta bai Chelsea, e ta bai si, ke men di Chelsea. Awel bon, e homber ku nan ke ta Brasil, Brasil ni chens di ser kampion. Awel bon. Nan sali na Europa na e dos plaka Ben hoy tu hende hoki. Ok. Deportista, no deportista tu hende. Sea Giovanni, danki. Bon, esei ta Giovanni, e ta kontentu. Mira ke, Alemania inga shete gol di asabra. Mi a pone mi kòrda di nan inga shete gol kontra Brasil. Inga shete gol kontra Brasil den mundial. Tur hende te seis onan ta keda kòrda. Ami ta un mi ta kòrda. Dia ku Brasil a gana Alemania den final, bira kampion. Na 2002. Un miyon keeper den gol pa Alemania. Dal nan duro bira kampion. Shete un ta hasi doló no. Esun ku ta hasi doló ta esun esun di 2002. Asina shownan ke men di Tyson bai buska su sèn, el haña su sèn. E di tumba bon ta tumba mi si. Of desfigurá so bon ta desfigurá mi si no. Úniko boksdó ku hasi un bon comeback. Anto ta bin a bin ta tumba tur hende ke la haña riba ring, mucha hende grandi ku tur ta George Foreman. Bo, tremendo. Nos bai futbol home, nan loke tende koe futbol Boneiru, esunnan ku nos sa, Boneiru a pèrdè ayera 3-1, pero Boneiru a keda den Liga B danki na e viktoria di El Salvador di 1-0 riba Montserrat. E Loke ku Boneiru a bai pefe ora ku nan a bai bek den Liga B tabata pa bai hunga pa mantené nan mes den Liga B. Anto esei un produkto di un un empate, un viktoria, anto ku nan a pèrdè kontra Sint Vincent, Montserrat un wega i dos bia kontra, nan a pèrdè kuater wega. Pero, nan a keda ku kuater punto, Montserrat a gana un solo wega, nan ta tin tres punto, esei a pone ku Boneiru, tur hende skucha bon, Boneiru a keda den Liga B di Nation League di Concacaf, kon ku bo ke bo mir'é, nan sta den Liga B, ke men e parti ku Rilòf a bisa e ta bai pa mantené su mes den Liga B, el a logr'é. Anke nos tin bisa danki na El Salvador tambe ka gana ayera un pa nada pero entre otro nos ta den Liga B. Awor ki ta bai pasa awor? Nos ta ban sigui keda den Liga B of nos tin ku bai upgrade pa nos sigui bai mas dilanti? Paso e bia aki nos tabata tin Montserrat, nos ta tin Salvador, nos tabata tin Sint Vincent den nos grupo. Riba papel mirá, riba papel mirá shona no come mi, Boneiru lo un tiki mas perseveransa den e torneo aki. por a sali number dos den e grupo i asta tambe sali number unu den e grupo apesar ku Salvador tambe ta ta tena. So Salvador no a demostrá un futbòl di te di klase pa bo bisa di superior den e grupo aki. Bo mira e golnan ku Salvador a hinka riba Boneiru, mayoria nan tabata golnan riba fayonan di di nos mes ku ya ta partinan ku nos tin ku siña for di dje. Un loke ami ta bisa ku Boneiru tin mester sigur sigur i huntu ku e hungadornan ku nan tin awor aki, nos mester di un goleador, un hende nanishi pa gol, fòrs, duru, ku e mester kansa su kurpi riba nan. E bala mester yega serka dje anto e ta deposit'é den gol. Esei sigur ta e parti ku nos mester bai traha riba dje. E keeper. Tremendo keeper e mucha homber Cecilia den gol y ta tremendo keeper e ta yong ke men ta sigui desaroya. Nos defensa nos por bisa tambe a haci un bon papel parti bolante a haci un tremendo papel e parti ofensivo si ainda nos falta algo pa drecha na e parti ofensivo eynan nos a bay nos ta tin un par di delantero. Nos a tin Arton ku ta nos hungador lokal, goleador lokal, goleador di selekshon tambe. Jammer e no por hunga ayera pa motibu di karchi kòrá. Anto asina. Pero nos ta den Liga B, anto nos tin ku ban sigui traha pa nos progresá den Liga B. Kisas e next step pa sali number dos pa bo sigui hunga e playoffnan. Anto ku chèns pa klasifiká pa Kopa Oro òf klasifiká number un den pool pa bo bai Kopa Oro anto promové tambe pa Liga A. Kaminda nos ta bai midi forsa ku e grandinan manera Mexico, Merka, Canada, tur esunnan ku ta den Liga A na nos ta por bai midi forsa ku nan. Kisas FIFA lo por mira un pais chikitu asina aki ta profilá den e grandinan anto nan bisa ban hasi un eksepshon ku Boneiru por drenta bira miembro di FIFA un forma ya nos no sa nos por ban traha duro muchanan futbolistanan lokal boso ta mira e kaminda ban traha serio e kuenta di kore kaya bebe ron bai un bala gosa ku bòti whisky ku konei Laga e konei para un banda, konsentrá riba bo perform pa mañan. No tin mester buska un hungador den eksterior pasobra akinan mes nos por haña un par di hungador ku por hisa òf hisa e nivel di futbòl di Boneiru den eksterior. Paso por! No ta sen bo tin ku bai gana ku futbòl, bo tin ku bira profeshonal dor di train Duru, hinka energia, kome salú, sosegá bon, traha duru, esei ta profeshonalismo, no te sèn ta profeshonalismo. Pasobra bo por gana hopi sèn, mira Neymar a gana bòshi sèn ei, profeshonal e ta, pero e bon a bala. E bon a bala, no sa ke ta bai pasa ku Neymar. Nan ke sak'é fe den Arabia Saudita ya, Palmeira keda firm'é, nan a disidí nan ta firm'é, pasobra nan ke firma hende leshoná. Shonnan. Esei ta e parti di futbòl ku nos a trese pa bo tambe. Asina, awe awe Kòrsou ta un hòm. Hopi polémika rondó dje selekshon di Kòrsou den kuminsamentu. Nan ta number un riba e tabla di posishon, anto awe nan ta topa Sint Lucia aya na Kòrsou den Stadion Ergilio Hato. Tur kos ta den nan mes man. Un empate. Nan ta bai Copa di Oro, nan ta promove pa e pa Liga A tambe, nan ta bai bek Liga A. Asina, bo wak Kòrsou awor aki ta den mes un posishon ku un bia bia pasá ku Boneiru tambe ta tabata den un e parti ei ku nan mester a topa na Boneiru ki nan mester a zòrg òf nan a topa Sint Maarten. Nan mester a gana for Sint Maarten pa nan a keda number un. Nan no a gana Sint Maarten, nan a bin Boneiru bin hunga kontra Turks en Caicos, nan mester a gana Turks en Caicos pa nan keda number un den grupo, nan no a logr'é, nos a mira Boneiru pèrdè den Stadion Trinidad kontra Turks en Caicos, un wega ku nan lo a gana, nan lo tabata ta fecha tempe den Liga A, Liga B, asina. Anto Kòrsou ta den un situashon praktikamente similar. Nan tin dies punto hoy. Awe nan gana Sint Lucia. Nan ta bai Copa di Oro y tambe nan ta bai promove pa Liga A. Anto nan ta sigui tambe pa wak nan ta bira e campeon di Nation League tambe di Concacaf. Amen. Hendenan ta interesante pa wak e weganan ei cu tin awe. Manera nos a papia un rato pasa cu Fito, tambe na nos a ripara cu na Corsou, Of, tabata tin un rueda di prensa ku a tuma lugá di torneo anual di beisbòl entre Aruba, Boneiru, Sint Maarten i Kòrsou. E komunikado aki ta bisa lo siguiente, Djasabra tras di loma tabata tin un anunsio pa loke ta trata beisbòl entre kuater isla di Karibe Hulandes. Esaki ora ku Aruba, Boneiru, Sint Maarten i Kòrsou a firma un akuerdo pa organisá tur aña torneonan di beisbòl den kuater diferente kategoria. E akuerdo aki lo ta entre 2025 pa 2033 i e kategorianan lo ta U 12, U 15 i U 18 i senior. E torneo aki lo benefisiá tambe tur kuater pais mirando ku e torneo ta keda rekonosé pa WBSC, Federashon Mundial di Beisbòl i Sòftbòl, kual ta pone ku nan lo por haña punto for di e torneonan aki. Pa otro aña e plan ta pa Boneiru ta sede pa e torneo di U 12, Sint Maarten esun di U 15, Aruba lo ta sede pa e U 18 nan i mientras Kòrsou lo ta kas pa e kategoria di senior. Durante e periodo di e akuerdo aki e sede di kada kategoria ta kambia kada aña. Mientras e torneo aki ainda no tin nomber pero ta pensando riba posiblemente yam'é Island Serie. ABC Island no, ABCS Island Series. E título ta sona bunito. Lo ta pensando pa hunga e torneo aki den òktober di otro aña ku e kategorianan mas chikí komo esun promé, mientras esunnan mas grandi komo lastu, kuminsando ku U 12, despues U 15, U 18 i senior komo esun último. Tremendo hopi aktividat entre e rumannan di rumannan di e ex Antillas Hulandesa. Bo kisas un dia nos lo bolbe bira Antillas Hulandes. Nos no sa. Pero nos a bisa bo Kòrsou tin un wega krusial awe na Pa ku futbòl aya na Kòrsou, hopi hende lo ta pendiente pa wak kon nan por haña e wega i mira. Mientras tanto tambe nos tin ku e e futbòl bèk. Nos ban bèk riba futbòl. Hulanda ta avansá pa kuart final UEFA Nation League. Di un forma konvisente selekshon di Hulanda a logra klasifiká djasabra último pa kuart final di UEFA Nation League. Segun mi e mucha hòmber a hinka gol tambe. Denzel Dumfries a hinka gol djasabra pa Hulanda. E nan di Hulanda ta kontentu si. Nation League e resultadonan dje weganan di djasabra tabata lo siguiente, den grupo tres, Liga A, Grupo tres, Alemania ta gana, ta p'esei Giovanni ki ta asina kontentu si no. Alemania ta gana shete nada di Hers, ay no, pero el a dal un team swak si hom. El a dal un team, no, pero ya, e ta bon si pasobra el a dal Brazil ku tambe ta duro e dia. Hulanda kuater riba Hungria den Liga B, bo tabata tin Grupo unu, Georgia ta empatá ku Urkrania, Albania ta empatá ku Repúblika Cheko. Den Liga B grupo kuater bo ta tin Montenegro ta dos pa nada e ta pèrdè ku Islandia, Turkeya ta empatá ku Gales sero sero. Den Liga C grupo un Azerbaijan ta empatá ku Estonia sero sero, Suesia ta dal Slovakia 2-1, anto den Liga D, grupo dos, Andorra ta gana Moldavia, no, ta pèrdè ku Moldavia ku skor di 1-0. Anto weganan ku tin programá pa awe tambe den Nation League aya na Europa, bo tin tambe, nos tin tambe Fransia ta tuma revancha riba Italia kibrando nan invicto, esey tambe tabata weganan cu ta tin ayera tambe of den fin di siman tambe cu tabata tin. Ora cu den weganan di Nation League aki. Weganan a tuma lugá ayera. Ayera e weganan a tuma lugá. Bo ta tin den Liga A, Israel ta gana Bèlgika, Italia ta pèrdè ku Fransia ku skor di 3-1. Anto Fransia no a bai ku Mbappe no. Mbappe no a bai hunga. I Mbappe ta pasa den mal racha aya na Real Madrid. Inglatera ta gana Irlanda 5-0, Finlandia ta perde ku Grecia 2-0 den Liga B grupo 3. Bo tin Austria ta empatá ku Slovenia, Noruega ta gana Kazakstan, Kazakstan, 5-0. Liga C grupo 4, Letonia ta perde ku Armenia 2-1. Macedonia ta gana Faro 1-0. Awe djaluna bo tin otro weganan ku tambe ku ta bai tuma luga di Nation League. E weganan ku tin programá awe ta e e kiko? Feliciano ta un awe aun. E na e Portugal ta un awe. Awe ta Kroasia kontra Portugal. Wega ta programá pa kuminsá kuartu pa kuater. Tambe tin kuartu pa kuater tambe bo tin Polonia kontra Eskosia. Nan ta den Liga A grupo unu. Den Liga A grupo kuater. Tin Servia kontra Dinamarka. Dinamarka, un pabia nene ai Dinamarka ku Miss Universo. E wega ya mi ta kuartu pa, e weganan tur ta kuartu pa kuater nan ta awe. Anto tin e e otro bon wega aki hom. Tin e wega di Spaña kontra Suisa tambe ta hunga awe. Bo tin Kosovo kontra Lituania, nan ta den grupo Liga C, grupo dos. Rumania kontra Chipre ta hunga awe den Liga C. Tambe bo tin Bulgaria kontra Belarusia i Luxemburg kontra Nort Irlanda. Esei ta e weganan ku tin pa e parti di Nation League aya na Europa. Anto mañan e parti di klasifikashon. Pa mundial di parti di Zuid Amerika, Sur Amerika, Conmebol. Mañan tin diferente wega tambe. Nos wak ta ken ta e wega, kua ta e weganan ku tin mañan. Mañan kontra ken Colombia ta hunga, Boris? Ecuador. Mañan nan ta hunga kontra Ecuador. Ecuador ta duru, brother. Haan. Wak bosan kaya bon, so si no nos ta pasa riba bosnan. Haan. Pasobra bosan a pèrdè kontra Uruguay, anto ami ta bai enfrentá Uruguay. E siman aki, a mañan nochi, lo wak kuantu e wega, ke weganan tin mañan. Mañan bo tin Brazil, Uruguay ta hunga. Nos wak bon, ken ku ken mas ta hunga. Aha. Si, mañan bo tin Bolivia kontra Paraguay, bo tin Colombia kontra Ecuador, Argentina kontra Peru. Anto bo tin Chile kontra Venezuela tambe i Brazil kontra Uruguay. Esei ta mañan e weganan ei ta tuma lugá. Tur ta hunga mañan, nan ta hunga nan di 14 wega nan ta hunga mañan, no, di 13 wega nan ta hunga mañan. Of mi a bisa di 12 wega nan ta hunga mañan. Di 12 wega den un ronda di di dos buelta ku nan ta hunga. Anto nos wak kiko mas kiko nos tin aki nana. E tabla di n'e momentonan aki pa e parti di Conmebol klasifikashon pa mundial. Argentina ta sigui ta ariba nan tin dos pato den riu 22 punto. Nan tin nan tras ei Uruguay. Tambe tin Colombia, nan dos tin 19 punto. Na di kuater lugar bo tin Brazil ku 17 punto. Ecuador ta sigui ku 16 punto, Paraguay tambe tin 16 punto na di seis lugar. Esei ta e prome seisnan, si e kos kaba awor aki, eseinan ta esunnan ku ta klasifiká dirèkt pa mundial. Anto Venezuela na di shete lugar. Manera ke ta pará na di shete lugá e tin ku bai un reprechahe, reprecha, reprechahe pa wak ku nan por klasifiká pa promé bia pa mundial, manera ke e standing ta awor aki despues di 11 wega. Perú, no, Bolivia ta na di ocho lugá, anto sigui na di nuebe lugá ku Perú. Bolivia tambe tin 12 punto, mesun kos ku Venezuela, Perú tin shete punto so. Shete punto. Ke loke pasa Peru? Chile ta den bom ku seis punto. Tur ei ainda tin chèns di yega pa wak ku nan por klasifiká òf a lo ménos pa klasifiká pa bai un repechahe. Asina, pasobra nan ta masha leu for di Venezuela ku Bolivia. Asina, òf riba nan i tambe tin timnan ku por kai fe di e tabla ei tambe. Esei ta e parti di Conmebol ku nos a trese pa bosnan. So aki ku mas informashon nos a kompilá pa bosnan. Den nos a bisa bo Neymar ta pasando den un situashon basta tenso. Asina esei ta e parti ku nos ta tin. Epa! Nos a haña e skema tambe pa loke ta trata futbòl di Boneiru. Un skema, nan di ta un skema nobo. Lain bay wak ku e bèrdat e skema aki ta nobo e ta, si òf no. Kampeonato tabata programá pa kuminsá dia 22, pero debí na e ekiponan ku mester a kuminsá dia 22, entre otro Flamingo, ya tabata tin un algu programá kaba ku nan hungadónan pa e fecha ei. Anto e ora ei nan a disidí di traha un skema nobo òf updatá e skema òf djis skuif e skema. Anto nan a bai dia 24, djadumingu dia 24, ta e siman ku ta bin aki tòg? Djadumingu ki kampionato ta kuminsá shonnan kaminda pa stadion. Ey, Boneiru ta na pia, kana, nos ta e kana. Ayayay, nos ta bai wak futbòl atrobe. Keda pendiente, nos ke Sharit da Silva Piloti ta hasiendo un trabou y no? E ta bezig? Of e no ta bezig? Bisa mi pa mi sa pa mi hal'é na su orea mesora. Aha. E ta bezig. E prome wega ta! E prome wega ku ta djadumingo aki ta Arriba Peru kontra Uruguay. Ey, rayo wara bo kurpo. Arriba Peru kontra Uruguay Titans. Esei ta e prome wega. Wega ta programá pa kuminsá shetor. Kuminsá marka e riba bosnan kalendernan na kas, riba frishidèl ku tur e partinan ey. Wega e kampionato ta bai kuminsá. Esei ta e weganan. E otro wega ta dia 25 ku ta riba djaluna tambe ta bai tin wega. Real Rincon ta topa Atletico Tera Kora. I bisa Rose! Haha! E di dos wega ta bai entre Real Rincon kontra Atletico Tera Kora. Anto nos ta mira ki ta ki di Ato Alipio! Alipio ta hunga di tres wega. Alipio ta hunga e di tres wega ku ta dia djamars. Esei ta na djamars dia 26. Dikon yen wega trae otro? Juventus kontra Young Boys. Amba. Para ke tur e weganan aki ta tuma lugá den stadion na Rincon ayá pasobra na playa nos no tin stadion mas. Nos sa ki dia tin stadion. Nan di aya banda nan na playa no tin stadion ta falta di ken, falta di ken ku no tin stadion na playa. Un tal tur a bisa ta stadion ta bin den playa. Bo a tende nan bisa ku ei Boris? Ku Boneiru ta haña su stadion bek den playa. E gobiernonan tur a bisa no. Nan a bisa ku stadion ta keda den playa. No. Pero niun movishon ainda. Te ora ku Hulanda kit'é fe nos. Be kita Hulanda ta bin kita nos stadion tambe. Nan ta bai maneha nos stadion men ku nan ta bai maneha shushi na Boneiru. Asina. Nan ta gusta tende nos papia ku nela. Nos keda den e parti di sport. Wou pone nos stadion den playa paso ibi nan ke bai wak stadion den playa. Shona nos a keda te aki. Mañan ta mi amigu Rey ta ei. Anto e ta bin ku mas informashon pa bosnan. Te mañan ku Dios ke. Di Santi Renewal Spa and Body Car situá na Kaya Amsterdam 29 ta abrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi. Nan ta ei pa duna bo servisio di masashi di kurpa kompleto, spa i tambe fasial, manikür i pedikür. Bo ta yama Santi na number di telefòn shete ocho kuater, dies kuarenta i kuater, anto bo ta traha bo sita, bo ta bai, bo ta haña un tremendo masashi pa baha strès, kita doló. Tur tipo di masashi bo ta haña serka nan i tambe si bo ke drecha e parti di fasial, manicure, pedicure, Taya nan bo mester ta den un ambiente, nan prijs ta barata tambe nos a comprende, nan tin un bon prijs y bo ta haña un tremendo un trabou profesional cerca Santi. Ora bo bay cerca Santi bisele ta na Bos di Boneiru bo a tende, anto ta pesey bo bay por ta e ta na bo un korting tambe. Un saludo pa Santi di Santi Renewal Spa and Body Care na Kaya Amsterdam Number 29, 784 1044 Yam'é awoki mes tra bo sita. Fin aña ta den kurpa, bo mester kita tur stress pa bo por selebrá ku smak. Punta Blanku Chicken Farm tin tres galiña krioyo krioyo pa tres dòler, pa dies dòler so so so. Tres galiña krioyo krioyo pa dies dòler. Para ketu serka Win bo ta haña nan. Win webu, Win emerenciana, loke bo ke. Aya nan bo ta haña tres galiña pa dies dòler. Yam'é awoki mes, shete shete shete, shete sin, no, sinkuenta diesdos. Shete shete shete, sinkuenta diesdos. Bestel bo tres galiñanan pa kada siman. Ku ora bo, nos ta den fin di aña aki. Para ke tu galiña yená, galiña na fòrnu, galiña riba grill, galiña ta di Punta Blanco Chicken Farm nan mester ta. Anto nan ta tres galiña pa dies dòler so. Nan orario ku nan ta abri ta pun. Ta di djaluna te ku djadumingu djes or di mainta pa 12 or di merdia, di dos or di atardi i tambe pa mitar di kuater. Punta Chicken, Punta Blanku Chicken Farm ta ofresé bo tres galiña pa djes dòler. Ora ku bo resa bai pariba bo tene e gainan e e galiñanan kanta Kokokokokokokokokodek kokodek papai ta yora manera e galiña. Bo tene gainan tambe kanta Boris? No, bo para koko yoko! Awel, kumpra e gainan tambe pasobra bo tira nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Nos tin Omira! E e. Ora mi bisa bo, no mi bisa bo bai kome, bo a komprende ku ki ora ku nos bisa e menu di dia di Omira, e nan ta sali kore bai. Shonnan, bai fe mainta dies or bai bestel bo kuminda, pidi nan nan number di telefòn, bo ta haña e menu den app. E menu di dia bo ta haña den app. No sé como nan ta yega ya na na net ora ku e kuminda nan kaba pasobra ta hopi hende ta bai kome kuminda na Omira. Awe Omira tin bonchi kòrá, galiña stobá, pork chop di smor, sòpi di kabritu. Tur bo ta haña nan ku aros. Blanco, aros moro, awe sin den aros moro nos a comprende, batata fresco asá, batata fresco halá sea su so of cu spinashi, awe tampoco no tin spinashi, ke men berdura herebé of salada berde, aya na Omira, kere mi shownan, kere mi, mi ta bisa bosnan, ora bo come na Omira wak bo cara den spiel e siguiente dia, bo ta mira cu bo a bira un dia mas yong. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na shete nuebe sinku, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, Masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete, 77, shete shete i tambe na selular 785, 77, shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38, 45 òf shete diesshete, 38, 48. Tambe na selular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setentiocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silvam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta di djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta e unico optica cu ta habri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marca LG, celular, paña, zapato, aparato tin tanto, electrico, electronico. Awo bo tende bo sa deco e rey di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di november, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki Selibon ta bin dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu shen por shento nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesocho di november. Nos a drenta e penultimo siman di luna diesun di aña 2024. Un felis siman pa un di tur. Bendicion. Corda bai pa bo soño, bai pa bo idealnan. Corda cu nada no mester stroba bo den caminda. No wak ayera, ayera pasa caba. Mañan nos no sa cu t'ey, because biba awe, pero biba cu e meta cu bo logra bo cosnan di mañan. Un siman nobo, un siman despues cu nos ta pasa den basta awacero atrobe, esey ta parti di naturalesa. Riba tereno politico nos ta tin cu Hulanda dicidi di interveni pa loke trata Selibon cu su candela aya na landfill cu ketu bay awe atrobe lo bole sende, a bole sende un pida. Nos lo tin mañan Hennyson Thielman di MPB y Jawebs Clark Abraham aki den nos programa pa entre otro, natural no henter e programa pero entre otro papia riba esey y cu si Nan nan ta mira ku tin mas kos na kaminda si òf no ku Boneiru, laga nos bisa, tin defisiensia den esei ku Hulanda ta poniendo preshon si òf no pa nan wòrdu atendé na un manera korekto segun Hulanda su manera di mira i kon nos mes tambe ta mir'é. Awe nos programa nos tin dos, nan ta bisa pura rasa. Nos tin tur dos ta eigenlijk nan tur dos ta origen di Rincon pero un a bandona Rincon bai sali biba den mundo nobo. Nan a kore bai for di Rincon aya. E otro a keda biba den Rincon pero nan a keda bon amistad ku otro ke asta nan mester ta famia djaleu di otro. Ta trata nan ta sinta mi dilanti Ibis Seraus, Gilbert Samuel Seraus, Ibis Seraus nos ta yam'é, si tera kora. E amigu, gran amigu di Alipio, el a pasa den bario di Antriol tambe. Einan di Antriol el a pasa bai ku un galiña ku te awe segun mi nan to e nan ta tira na su kara. I Regina Yanga, esei ta di Rincon mes, pura sepa kompleto di Rincon, hende ku a traha hopi den zorg, muy spesifikamente Frumu. No, si e palabra ta na papiamentu frumu? Frumu. Frumu. Di unda e palabra bin? Frumu. Abo yega sa di unda bin? Di frumu. Ok, nos ta bai buska den esei, ta interesante pa sa. Bon bini rumannan, tur kos bon, bon siman pa boso. Igualmente pa nochi tambe. Alien tin ki mas chek di bo. Mi ta Dani nos ta kuminsá ku e dama promé, no Ibi? Sí, first. Ah, bo ya, pero bo ya bon tardi sí. Lady first. Bo ya bon tardi sí. Bon tardi ah, bon, sí. na mi fiel Skuchadornan. Skuchadornan di Bos di Boneiru i tambe ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta bai dilanti. Esai ta konta, union ta hasi forsa. Asina ta. Tende bon e palabra, huntu nos ta bai dilanti, no ami so ta bai dilanti. No, no, bo laga bo bai bo so, bo laga otro atras. Si, korekto, si. Regina, bo tin, ami pone asina aki, mi no bisa bo ta bek, pasobra ta di Boneiru bo ta, pero bo a dedica basta tempu na otro isla di Armanda di Antias, bo a bin pa keda bek of dal un keiru? No, mi ta kinan te ora nan no pone un stempel den mi lomba manda mi bek no. Manda bo unda? Mi no sa. Pero bo bo stempel ta dja aki. Con con bo. Si, pero mi ta mira akinan ta diferente ora bo bo yega akinan nan. Ke a pasa bo ta ku ya bo ta Mi ke men di trenta drenta habi porta pa yui tera na dami no. Dikon nan sera bo porta pa bo? Ami for kuinsamentu porta ta será, p'esei mi no ta na mi isla. Cuando mira mi, ata mi cu mi t-shirt di Boneiru bisti, unda cu mi pasa, mi keda carga mi isla. Ami sa cu otro hende cargu'é, pero ami si sa sigur sigur di sepa mi ta un Boneriano nace na Rincon. Awor dikon bo ta bisa cu nan a sera porta pa bo? Bueno, einan segun mi tur hende sa e historia. Ami no haña chance traha na Boneiru, anto mi no por keda. Pa mi no bai sinta bai palu, anto tur hende ta bisa bonerianonan ta flo. Bo no haña chèns berdad? No, mi tin papelnan ku mi Pero bo tabata traha un tempu na Mariadal? Maria, si, si, mi ta traha. Tempu sindicalista. Wak, wak, mi ta traha komo verpleegster. Ah, pero no bo, no bo trabou. En despues mi bira partera. Ok. Ora mi bira partera mi ta studiando afó, gobièrnu, gobièrnu di Boneiru a manda yama mi bisa mi bin pa bin traha. Wel, eigenlijk mi no tabata kier a bini. Mi kier a keda un tiki mas, hasi algu mas. Ku eksperensia? No eksperensia, pasobra e hospital ku mi ta traha den ta tin, nos ta haña kuenta dieshete mil yu pa aña. Dus, tur eksperensia ku bo tin bo pasa den kaba. Bueno, e ora ku ora mi a bini, mi a traha, nan a bisa mi bin mi a traha, mi a traha seis luna. Despues seis luna, pero ora mi a yega, Mi a exigi mi konan, bo mester, nos mester leg aids af. Mi a exigi den, nan a bisa mi bin traha den un siman mi di ku bos mi no ta leg aids af, mi no ta traha. Mi a fiser mi diploma fe ora mi a kaba studia, pasobra ora bo studia afó, ku e no ta den nos regio, bo tin ku hasi esei. Tambe tabata hasi. Un exigencia. Dus, si. Dus ora mi a yega kinan ku nan a pone mi traha, mi di, no, mi tin ku leg mi eet af kaminda ku mi ta. Pasobra ku un kos pasa, ta ken ta responsabel? Pasobra mi Pero mester dos ka. kos bo pidi, rekonosé bo diploma. Esta e mi hasié kaba na Kòrsou, Na e ta Kòrsou. wòrdu hasi. Anto Asina. bo a pidi pa hasi bo huramentashon komo Sí, empleado. e ora mi a yega ku nan a manda buska mi pa bin traha, anto e ora ei, ora mi a kuminsá traha, mi ta tin un siman ta traha, mi di no. Señores, na mi por sigui traha asina aki, pasobra mi no a leg eet af. Anto e tabata un exigencia pa. Exigencia e ta Dikon ku bo ta eigenlijk? ku bo ta un midwife pasobra bo tin cara bo responsabel. Si un kos pasa ku e pashente, ta abo ta responsabel. Ken ta karg'é? Ok. Bo mane? Ta bon pa hasa unda bo a studia anto? Ami studia na na Surinam. Surinam, si. Mi tabata bai studia na Hulanda, pero ora mi bai vakansi, mi mira Surinam ta nos cultura, nos hende-nan. Mi ta un hende masha di naturalesa, dus mi ta busca caminda. Pero te ora bai studia Surinam a bira independiente caba? No, no. E ta parti di Reino? Si, e tabata parti di Reino. E tabata parti Pero di pakico Reino. toch mester a reconoce su diploma? Pasobra. Tur diploma ta tur caminda igual? No, Oh. no, nos mester a rekonosé tòg. Anto ora ku mi a bai mi ta promé antiano ku a bai studia na Sürnam. I den Partera. rame. Sí. Anto einan nan a bisa si kos bai bon ku bo, nos por risibí otronan. Ok. Ora mi ta kabando mi mi estudio tin diferente a bin. Mi ta kere ku boso tin un midwife akinan, midwife Lont. E tambe studia despues di mi, el a bai pasobra mi a habri porta pa tur. So mi ta e promé ku a bai. Awo dikon mi bai einan tambe? Si bo si bo nos bai bèk Zuster Crispina ku tabata direktrice di hospital tambe a bai studia einanan. Dus ora mi a pasa einan ke men di tabata tin el a studia pa bira direktrice. Anto einan e ora ei mi por a hasi mi tambe a bisa ya mi gusta kina tin solo tin Suriname Mesun skoki tipo nos di hende si. Ta bisa Eigenlijk a duel mi dies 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 kon nos tur a separa for di otro, pasobra mi ta kere ku nos a keda huntu ku otro. E seis islanan aki ku Surinam, nos lo ta e pais mas riku riba mundu. Surinam ta tin tur kos. Sí, sí, tur kos, tur kos. Sigur, sigur. Surinam ta un di e paisnan di mas riku ku tin den Sur Amerika, den tur sentido. Sí, awor ta Mineral, na berdura. Brasilianonan ta gòn e goud, e gold ku tur e E kos. oro nan si ta, Brasilianonan ta kue. Sí. I mi si bo tende un compatriota papia asina ke la bai studia bini bek no hay lugar ta studia dicidi ke tin ku bai buska otro caminda e yama e stempel mi pero e cos ta mas serio ke ke ta lanta cerca bo ku nos no ta reconoce nos esei no? Nochi. Un bon tardi. Anto bonochi. Esaki bo sa mi ta gusta mi ta gusta pa mi cuminsa na mi tera. Camina cu mi ta biba. Anto ora cu mi tende e jefrouw aki papia, mi ta haña un sintimento hopi duro. Pasobra ta un cos cu nos tin mas di binti aña ta haciendo pa yuda e pueblo Boneriano. Si acaso cu tin cualkier hende. No ta yama, hoor. Boso na yama bisa cu e programa ta malo si of no. Ja. Pasobra mi no ta gaña bo nochi. E programa aki ta un programa ka yuda nos hendenan aki na Boneiru. No aki si, pero aki na Antia i plus rond mundu. Pasobra rond mundu ta yama bo nochi. Si, si, ta sera. Ato kiko ta pasa akinan bo ta mira kon nan ta menospresia nos hendenan nochi. E cosita tristo. Pero di unda el a sali cu? Bo sa kico? E di nos historia catibu. Bo bo drenta nos conversacion ta abri. E cos ki ta sali di nos shonnan cu bo sa a hinca e cos aki den e catibunan. Anto e catibunan a keda cabes abao, sigui acepta e cos aki. Anto pa colmo nos gobierno tambe a bini bisa e pueblo, nos ta bai un laso directo cu Hulanda, anto locual cu nos no por, nan ta pitende bon, si mi ta gaña, e por yama bisa awor aki, hasta mi por, mi, mi por papia, pero mi ta respeta pasobra bo ta bisa cu respet nos ta haci e programa aki. El a bisa asina ki locual cu nos no por, nos ta pidi. Yudansa. Bin pidi yudansa. Ta ora mi ta tende bo ta papia anochi cu nan a bini kita Selibon for di. Gobierno, for di gobierno. Comporta, nos no ta tuma ni un coco, nos ta conta. Ok, laga nos nos bin bek. Pero bo bo ta bo ta kere ke ta den nos cultura, abo ke bo Si, bo si, si. opinion? E ta den Pa nos colmo bo sa dos, mi a bisa den joke, pero Ibis Roos ta un di e gruponan ku tabata E biba. kos aki no ta den kultura di di nunka mina, e ta den e hende. Lokual ku bo tin den bo, tesei bo ta ekspresá, tesei bo ta. Si bo sinta den gobierno bo por bini unda ku bo ta i bo bisa mi ta bai traha pa bonerianonan, pa e pueblo di Boneiru, bo mester hasi su e trabou ei. Pero e Ademas. pero e realidad ta ku e no a bai asina. E no a bai asina. Pero dikon el a el a sosode? Dikon e boneriano a aksept'é siglo tras siglo Aña trai año, ata un di abo mes no un momento dado no aksept'é, pero un momento dado bo ta tin otro choice bo disidi bai fe Boneiru. Ami no a apsept'é, Ba bai fe mi no Boneiru. a apsept'é, pero mi a bai buska mi benefisio. Lógiko, Paso mi ku ta mi kumprende. keda, mi lo ta, manera mi bisao, Bo mi ta lo bai ta palu. sinta boi palu, por ta bira un choler, bira Mi un sa, kos. pero mi pregunta Pero ta un si no tur ta hasi mes kon ku bo, kon manera Ibi a bisa, foi Foi e temporada di katibunan, pero no ta katibunan so, pasobra ora nos mira katibu tin ora nos a bisa tene kolor skur nan ta tene blanku tambe Sí, sí, katibu. lógiko, sí. Ta Awel, bai, ta bai pa ora bo ta mentalidat. den gobièrnu, si bo ta blanku òf pretu, si bo tin e mentalidat esei bo ta hasi. Ma komo diku? No, pero lokual mi ke menta, si tur hasi, si era bo, bo ta e lo ta blo bashí oe. Ku tur hasi. Meskos ku bo. Nos ku bai trabou, wel nos ta buska. No, tur ta hasi meskos ku mi, pasobra tin otronan ku si nan ta laga mi bai bek. Ora mi drenta den ofisina di gobièrnu pa bai pa bai pa bai pidi pa bai papia over e e e hasi pone ei, nan a nan a bisa mi, ora mi drenta di, oh, ta yu bruchi yanga esaki ta. Ke men di, mi ta fo'i bo lista kaba. Ya nan marka bo. Mi ta fo'i bo bo lista. Bo bo bisa dikon ami a bai. Nan a disidí pa mi no traha akinan. Bo a komprendé. Oke, no, ta bon pa bo splike. Anto ot si mas kos mi por mustra bo dami, pasobra ta tin sinku dòkter, makamba ta traha akinana, mainta nan ta traha pa dòkter te mèrdia, anto despues mèrdia nan ta traha ku e edifisio di dòkter, nan ta traha ku e verpleegster di dòkternan, nan ta traha ku tur kos di dòkternan pa nan mes. Awo un yu tera yega. Anto mi no a eksigí pa mi bai traha partera, mi di mi ta kuinsa, si mi no por traha partera mi ta kuinsa ku mi klínika, pasobra ora mi bai studia mi a disidí kaminda mi traha sinku ai mi ta pone mi klínika i mi a pone na Sint Maarten tambe, pasobra awe Boneiru tambe por ta tin e klínika ei pero Sint Maarten tin e. Awel ke men di? Ora ku mi a mi a bai se ora nan ta trae nana ami no por a no por a haña chèns pa traha manera nan ta traha i mi a pidi nan mi no tin mester traha mi ta bai traha privá por ta mi haña un di dos pashènt pero mi ke duna lès na skol mi ke bai duna informashon na skol kiko un a laga sa ku ta hefe djede si bo ta habri mente den muchanan awe kiko ta pasando. Nan ke bo ta siña muchanan mucho trempan tocante sex. Ta bisa como Sí, pero camina mi siña nos a haña tur e cosnan pasobra nos kier a educa e volk. Nos sa cu nos mester educa nos hendenan. Sí, mas mas Pasobra niun hende no ta educa nan no. No, e loke bo ke otro hende educa Ta bon pa nan bisa sin conocemento e peligro ta mas grandi cu si e tin conocemento. Exactly, cu nan a tuma e decision anto nan sa kico ta bay pasa e consecuencianan. Ok, e ta Un el a bai studia i biba i traha. Abo ta bini di un otro richting den e sentido ku bo a nase di un famia komersiante, un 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 famia ku ta empresario. Un traha nunka pa hende, a traha pa nan mes. Esei tambe a haña estorbo den su kaminda pa pa desaroyá komo boneriano empresario? Awel nochi aki nan ta pesey mi a bini awe special pa mi por papia tocante di hubentud aki na Boneiru. Pa colmo awe mes mi tabata tene un radio emisora tabata papia hendenan profesional, hendenan ca studia y cu nan tin nan diploma y cu nan ta bisa cu Nos gobiernonan ta laga hopi di desea. Sorry, mi no despensa cu mi ta touch e cu nos gobernantenan ta laga hopi di desea. Pasobra awor aki nochi hopi bonoriano riba caya sin trabou. Foral e hobentud. E hubentud por traha. Hiba e mensahe aki pa mi, bosonan ku ta hiba hubentud. Nan por, pero no tin antenshon pa nan. Pero mi boso ayuda mi, mi tin ku tòg, mi no ke laga e informashon ei bai den aire pasobra mi no ta di akuerdo, mi ta hopi seka di hopi datos, no ta asina ku tin hopi hende sin trabou na Boneiru. Mi ke pa e kos ei ta saká for di den mente di hende, no ta bèrdat. No tin, nos no ta pasa seis hende sin ku no tin trabou. Anto dje seis hendenan ei, un grupo di nan ta pasobra, ei e meneer Roog a splik'é siman pasá, ta un grupo ku pa motibonan di nan estado físiko, mental, nan no por traha, dus nan ta nan tin handicap òf nan nan mentalmente nan tin problema, esei ta un grupo bisa di shen piko hende. Por tin un grupo di hóbennan si bèrdat ku a kai den droga òf den otro adikshon, kiko a pasa ku eseinan? Nan no por haña kaminda pa trabou pa keda traha konstant. Nan ta bai traha djaluna, traha djamars, bai kas. Nan mester guia. Nan mester guia. Anto e ora bo ta sobra un grupo chikitu ku bèrdat a pèrdè trabou, no tin trabou. Dus, mi mi ke pa esei si ta bon kla pa nos no krea un un kos ku no ta eksistí. Abo ta mira, ora bo mira un hóben riba kaya sin trabou, E ta representá e grupo grandi. E ta representá un grupo masha chikí. Mi ke pensá esei ta duidelijk. So si no bo ta. Abo tambe ta biba bou di un mundo e ora ku no tin e datosnan korekto, anto ta bon. Sí, pero pa paso awor aki e kambio ta e Boneiru tin trabou, Hopi trabou, hopi trabou. hopi trabou. Pero ami ta haña ku gobièrnu mester bin ku algu pa yama su yunan bin kas bèk. Bo mester tin un kos pa presentá Awor e si hendenan. esei si ta un otro. Paso kòrda bon, dia Hulan, ora Hulanda kier a bisa, laga bisa nos hendenan ta eri Hulanda bisa oke e hendenan aki Boso ke bai abou, nos ta paga tur kos, boso bai abou, nos ta kiko, nos ta kiko. Wèl, si boso tin tantu trabou, yen hende, tres kuart di Hulanda ta antiano, sea di Kòrsou, di Boneiru, di, yama nan bèk kas no. Sí. En, bo ta kere nan ke biba na Hulanda den friu, ami ta kere. Bo sa, esei ta, i mi bo ta duna bo, bo, bo pensamentu. Dis mi keda korigí bo, Sí, i sí, sí, sí. No, Mi, ku tur mi ke, mi ke rèspèt, pa kos robes bai di ai. asta mi ta pidi bo Mi ta hala mi palabra tras. No, no, cu tiene sin trabao si, pero no, no e manera Mi den ta hala escala. mi, pero nochi ami no sabi. Mi, diferente trahador ta bini, vooral e hubentud. Nan ta bini, nan, muchanan ta traha bon, mi ta gaña bo. Nan por traha. Anto mi ta sinti, mi ta bisa, ami no por nochi. Ya mi ta un zestig plus kaba. Zestig so? Mi meta zeventig plus. Ami ta negentig. Ku sa gaya si. Si no. No, no, mi, bon, mi ta bisa bo, pa un hende pensa ora bo ta, nan bisa ku bo ta Bo ta un grandi kaba, bo ta un grandi. Un 67, ya bo ta un pensionado kaba. Mi ta mira ku e mucha por Traha, mi ta ka, mi a traha ku nan tambe. Awor ami ta puntra nochi, e muchanan aki no, ku ta riba kaya, ku mi ta mira mas di sinkuenta mucha ta bai tuma alimento di mainta. Ah, Nan si, ta ta bai berdad. kumpra, Esei nan ta e ta, grupo awor drogadikto. mi ta puntra dikon Adikshon. ata tin adi, kòrda bon, ata, mi no tin nada kontra. No, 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 no. Mi no tin kontra. Mester kria nan Pero tambe, bo mester, awor mi ta puntra e edukashon. Dikon bo no ta sali, karamba e mucha ta ahi, hasi manera, sikiera manera ami, mi ta busk'el e bin, ami ta kuminsá papia kuné, kòrda bon, mi ta, bo ta bin traha akinan, pero tur lokual ku bo ta mira kende laga para. Pasobra no ta por nada mi a yele. Asina mes nochi nan ta mishi tambe. Hasta mi ta bisa, pero mi ta Esei ta un otro problema ku tin. Wak, loke mi ta bisa tin un otro problema, esei tambe wòrdu papiá. Nos tin un problema serio ku loke nan ta yama startkwalificatie hulandes. Signifiká ku e hóben no ta kaba su skol pa e tin un papel. Esei tambe ta un problema. Enton esei, ke problema esei ta? E problema ta ke no ta haña trabou. Of si e haña trabou e ta keda pegá den e funshon pa kuarenta, trinta aña pasobra e ta sigui studia, dus e ta sigui avansá. Anto bo ta haña hende ta bisa, oh si, mi tin binti aña ta gana menos dies dòler pa ora. Si, meneer, pasobra bo no a sigui studia. Bo a keda pion. Bo e jefrou a bisa aki den, nan a habri oportunidat por nada pa nan bin studia, nan ta bin. Dus anto einan si bo tin un problema serio pasobra e don e trabou. Ku ku ke krese bo e por krese bo pasobra bo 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 ke bai niun studio. Bo ke keda piki e e bloki so. Awor nochi awor mi ta bisa asina ki mira ata ata tin e posibilidat tin plenchi di trabou. Tur sort di kos Ku tin. ta yama e e e hoben òf hende grandi ku tin un plenchi di trabou Ku bo por bini, Ku ta nan ta brinda. yuda bo. Sí. Nan ta yuda bo. Awor mi ta bisa no, esnan ku bo ta mira ku bo wowo, bo ta mira, anto dikon bo ta laga hende sigui bai, Anto sigui e bai, nada di otro be problema. bira un kriminal. Pasobra e nada di tres problema ta ku ami ku bo semper lo sigui ku diskutí ku abo tin otro manera di mira. Hende ora e hasi diesocho aña, lei ta deklar'é adulto. Lei ta deklar'é liber, lei ta deklar'é ku su boluntat liber. No tin niun lei pa oblig'é bai hasi nada, a ménos ku e kometé krímen, lei ta kit'é for e kaminda, ward'é den prizòn. A ménos ku e ta hòrta kana, e ta kana hòrta òf e ta hasi kos straño ku su famia. Ta bai na wes bisa wes tene nos un por ku ku Jo of nos un por ku Sara mas anto di wes ta duna dikta pa pone Sara bou di kuratela sobrá bo no. por hasi. Bo, dus ora e gai bo ta bira bay pala ei, bo no por pasa bisa meneer bini ban, mi ta hiba bo gulis pa mi bay traha. E ta bisa bo bay fecha aki, bo no ta mishi ku mi. Mi ta liber, mi ta sinta bay pala te atardi. Mi ta haña mi pan meinta, Mi ta haña mi pan meinta, mi ta haña mi kuminda kayente, mi bo no ta bisa. Lo mester bin algu na kaminda ku nan ta duna e pan ke kone pa yuda Reforma nan. Sí, Ami ta haña. nan ta purba cruzada tei, pero e hende ta keda ku e boluntad liber te ta scoge. Si e scoge drenta e caminda malu, mi, mi, mi no tin niun ley pa strob'é. Bo sa, nochi despensa, bo sa ke e, e grupito ei ta birando grandi dia Claro ke pa ta birando, dia. na E ta rond mundu. birando grandi, anto aki na poko dia, aki un dies aña, E tin ku bin bati na porta di esun ku tin. Ok. Ta kibra Anto bo awo mi ta porta. puntra, awo. Bati so no, kibra bo porta drenta. Awel, awo Ok. ami ke puntra kon. Anto einan ta bin e otro punto. Bo nos a skohe den un sistema ku nos ta biba, ku ku nan ta yama un estado di derecho, kaminda ku komunidat ta pone belasting, anto ta bisa gobièrnu tende, si un grupo di hende pa ekis motibu no ta traha, bo tin ku yuda nan pa nan sobrevivi. Si ta hende ku ta haña onderstand. Awor, Ata na- oké, awor bo tin ta haña onderstand hustifiká, mi a bis'é awor ei pasobra e pober a nanse ku un handicap òf ta hustifiká. Sí. Pero tin ku ta bai tuma e onderstand pasobra nan no ke traha. No. Anto aya den tin regla ta bisa tende, mi ta duna bo onderstand pero bo tin ku bai serka Regina. Bai inskribí serka Regina pasobra Regina ta un hende ku ta buska trabou. Si e no bai registrá serka Regina, of e nan por bisa tene, wèl mi ta duna bo, si ta shen mi ta duna bo, na bo binti so. Na Hulanda tin aun mas kos. Na Hulanda nan ta kita tur bo sèn fi bo, duna bo sinkuenta pa bo biba, sòru pa paga tur bo debenan ku bo a traha, asta debe di skol. Dikon pasobra nos a skohe pa biba den un estado asina? Si bo skohe Pa biba na Cuba, mi ta pone un tiki extremo. Of bo biba na Rusia, si bo no tra, despues dos dia nan ta bin coge bo bay derao, pasobra bo ta come. Of nan ta pasa piki bo bay pone bo den Siberia, bisa bo te bo ta traha trabou obligatorio. Esey ta e sistema cu nos a scoge. Anto no kada sistema bo skohe tin su konsekuensia. Sí, es. Konsekuensia agradabel i tin konsekuensia ku no ta agradabel. Anto mi por komprendé ku un hende ku ta traha ta bisa, ami ta traha mula mi kurpa, anto mi ta mira djo ta bai tuma tuma onderstand tur kada dos siman, mi mira djo ta bai lanta mi ta bai kome na na krusada bai tuma su pan, lanta bai, anto e ta haña hasta rabia riba djo kisas, pero djo por yuda. Den sentido cu Joe a drenta den un caminda ciego ta adicto el a bira e pober su mente no por yud'e pe haña e disciplina pe lanta mainta bay traha. Bo bo mes mi ta mester meta no bo bo conoce nan nan a mi tin nan cu mi ta stima cu mi ta yuda pero bo ta mira nan para un rato despues ta pone kita cay nan tey kibo ke mi haci. Si, ma no haci tende. Laga nos ban serio. Wak aki, ta bèrdat, ami tampoko no ta perfekto. No. Korekto? Awor mi ke puntra bo, kon mi tambe bai sigui den un kaminda asina aki? Kon. Nos, nos, nos komunidat ta kibra. Ta pensá ami rechas'é koi. Nos komunidat ta Lanta mi kibra. bai. Loke bo ta pensa es si. Nos komunidat lo kibra. Nos lo bira un komunidat di, di, di hende ku no ta traha, ku ta hòrta otro so. I e koki no ta. Asina ta, asina e konsekuensia ta. Nochi, no ta falta di komunidat so, ta falta di politiko, Di poli, di, di di nos gobernante. gobierno tambe. Si. Paso e koi un ta awor ke ta e, mi ta kòrda tempu mi tatanan ta traha, mi tata ta traha tres luna, nan ta manda nan a kas, un otro sèt ta tres, tres luna. Si. Awor kiko a pasa? Awor tur e piská ku mi tata ta bai piska pa mi kome, mi bo kome. Mi bo a ye, pasobra mi tin magi pisca, mi tin magi come yuana, mi tin magi kico, di kico mi ta bay biba? Bisa mi hopi. Esey ta berdad, a veces e desaroyo a trece otro, otro desgracia. P'esey nan mester prepara adelante. Si, correcto. Nan ta, au nos a grita, duna nos universi, un gobierno cu universidad, ata nos cune. Laga mi mira bon cambio. Si. Tur e cosnan cu ta pasa mester worde cambia, pasobra e gobierno ta worde paga. Pa zorg p'e lugar aki. Correcto. Asina ta. Asina ta simplemente. Gobernando mester, gobierno mester goberna. Sí. Pero, pero nos mester detecta si unda e problema ta. Nos mester sa unda e problema ta pa nos koe. Sí, e Bo ta tin antes tambe na Cor, Boneiru no ta tin dje tanto, mi no sa, pero na Corsou bo ta tin hasta barionan ka bai perdi. Ku bo por drenta den. E bario bo por drenta. So, tur loke tin ei den ta hende ku ta hasi malu so. Na Boneiru nos ta chikí, na Merka bo ta haña nan grandi. Anochi no bai den mes. Pasobra bo ta sali di plunder pasobra e manera nan nan style di bida ta asina. I nan mester biba, pasobra nan mester buska pa nan biba. Nan por keda sin kome, nan por keda sin tin nan a muri. Nan si, dus mi ta komprendé bo preokupashon, pero no loke nos mester hasi ta purba eduká, forma, skol, enseñansa, duna Mustra nan ki balor trabou tin. Pakiko trabou ta balor? So bo ta kria bo mes, bo ta kria bo famia. Maña bo tin yu, bo tin un famia. I ki dia mi a bira un mucha homber ta bisa si e ta si e tabata sa loke loke e sa awor ki dia di diesinku aña nunka lo e kai den maldat. Exactly. Pero ta lat kaba. Sa awor e tin treinta i piko of ta kuarenta i piko. Pero oke. Ora bo ta yong Pero ami, pero dentro anochi abo ta un educador, un meneer di school, un hende cu sa hopi. Mi no ta caña bo, so bo tin mas di binti aña cu bo ta. No, pero asina e ta, ta tur caminda ta asina. Awor mi ta puntra, con nos por yega na pa yuda e hubentud cu ta nos futuro di mañan? Tin manera, tin, por ehempel, antes bo sa tur ta corda Ku tabata tin fraternan tabata tin jonge wacht, verkennerij, mucha buena ta bai en tema. Si tabata un kaminda ku tabata disipliná mucha, siñ'é kon e tin ku lanta trepá. Oke. Despues nos ta tin, bo sa tur ta kòrda, servisio obligatorio, dienstplicht. Pero e kumpli diesinku aña ta bin pikié bai kuné un aña largu si. Mundu a bisa tene, nos no ke mundu di guera. Dus paki mi ta bai eduká un mucha hòmber bira militèr? Paki mi ta bai eduká hende siñ'é? Mi ta bira mi ta bira mi dilanti Boy Antoine, Nel Nicolas, Tico Yanga nan aki tur ta nan uniform. Despues a di VKC. Mundu a bisa no, ban ban biba den un mundu di pas. Oké. Pasobra esei tabata e gruponan ku bo por a bo ta nan tabata weliswaar adulto, pero ora nan drenta den bo por disipliná nan. Nan ta haña un sierto disiplina. E mucha ku ta bai a yònge wak, ta bai abo tabata hasié bo tempu ku bala. Sigur, Pero sigur. esei tambe a kai atras pasobra no hende ke bai bira lider mas. Ma nochi, awor ke nos tene nan ku konosé e materia ei. Tin hendenan ku ta ku a studia pa hasi e trabou ei nochi, pero mi mi no sa, mi ta haña ku nan ta bin manera mesun kos ku nan tin e sabiduria di pone un kushina pa e mucha bin kome. Ato kiko ta pasa? Nan ta pone un kushina si. Pa educa e mucha. Ta caba bisa mi, dicon nan ta dunele cuminda p'e come? Hasta nan ta cri'e, dun'e paña, dun'e sen, cu tur cos. Ma pero e educacion si mi ta sinti cu na otro tijd ta caba bisa awor ey, cu nan ta bin busca bo pa bay dins. Sea bo ke of bo ke bo mes te bai. Bo mes, por ehempel. Antes bo ta bay hunga bala, bo mama ta bay ku bo. No. E sa ku tres or bo ta bay hunga bala, e ta bisa bo sòru bo ta sinku or na kas. Esei korekto. Ok? Bo ta bay nèchi, pues e mei mei bo bo ta tin unu ku tabata hui bay hasi otro kos, pero mayoria ta bay hunga bala, sinku or ta bay kas bèk. En por mas so. Dus awor aki bo tin ku hasi otro, awor aki si bo mira desaroyo ta e mama tin ku bai ku e mucha vèlt pa mira ku e mucha ta keda na vèlt. Pasobra e influensia djafó di otronan ta asina grandi, si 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 bo no bai komo famia vèlt mustra e mucha ku bo tin interes den su su spòrt ku e ta hasi, Mi ta mira awor ki ta hopi, e ta creciendo na Boneiru, bo ta mira hopi mama ku ta bai ku nan yunan. Esei ta e bon bon señal. Pero nos tin un generashon ku nos ta pèrdè. Ok, Regina bini ku un punto hopi fuerte, dikon nos no ta trese nos hende bèk, dikon nan no ta bin bèk? Un hende mester hasi estudio, pasobra manera Regina ta bisa, si na Hulanda e ta kobra ònderstan. E persona ke ta, no ta importa mi ke ta haci. Pero e tin cu biba den friu, e tin cu biba den un cultura cu no ta di dje. Toch dicon e ta prefera keda ya anto e ta bini aki bek? Tin un motibu. E motibu ta anochi pasobra e trabou cu la studia p'e na Si esun Hulanda. a studia, pero tin cu no a studia. Tin tin un grupo grandi ta ta gewoon nan ta biba cerca otro. Si si ta berdad. Esai nan a bai pa bai cambia nan bida y por bisa maria parti di nan no ta busca un estudio tampoco. Ok, pero nan ta bin bek tampoco. Nan ta bin, Ok, no. ban cu esun di estudio. Dicon bo ta kere esun cu bai estudia no ta bin bek? E ta bini bek pasobra no tin trabou p'e kinan. Overqualified. Semper nan ta Anto ta dikon nos ta grita ku tin hopi estranhero? Pasobra bo sa na aña seis, seis nuebe, mi ta gaña un mi kasá yega Boneiru, no ta tin trabou p'e aki na Boneiru. E mester a sali for di su tera pa e traha riba un otro isla aki na Bon, Antia. mi por komprendé pasobra e tempu e ekonomia andaba ta drei, pero awor ke si tin Pa trabou. komprendé, awor mi ta bisa asina. Awor nan mester trese nan bèk kas. Anto mi ta pensa asina ki nochi awor mi ta puntra di unda e sabiduria ei ta sali paso e bondat ta ai nochi no mira laga nos no No, mira claro, nos sali fe bondat, no, no. ta bondat. E e bondat ta ai si ata e kora bon e ta kita for su trabou bin Boneiru sin ningun mi ta gañao bin Boneiru. E ta yega ki nan por bisa kuminsá yuda. Despues el a bira hoofdverpleegster akinan. Awor bisa mi, ta una e amor ei ta, una e amor ei a a ta ta esei una dikon otronan si por yega ato esnan ku ta akinan no por yega. E ta un pregunta bálido. Por serio, Dikon nos ta pèrdè mira amor? kuantu verpleegster ta bin Boneiru, hulandes ku 9000 kilometer ta bula bin laga nan famianan bin traha akinan. Awor mi ta puntra nochi, dikon nos ku sa ku Ta bini trabou di kon nos ta manda nos muchanan bai studia. Exactamente, ate Kiko t'e kos. problema? Bisa. Esei t'e problema. Kiko, abo ta meneer Unda di nos skol universidad of cualkier, bisa mi, cualkier educador, directeur, esnan cu tin diploma na alto yama bisa, dikon? Ami ta haña e seis islanan aki, mi no ta bisa nos so, nos ta seis isla, mester ta tin un universidat aki di riba nan ku nos yunan por a keda studia. Bo sa kiko ta duele? Tur aña bo mira doshen mucha a bai, a deputado ta bai tuma afscheid, bo sa kiko e muchanan e pa pasa den un kultura straño, otro muchanan di Boneiru mes, no Boneiru so, ma a muri na Hulanda. Pasobra ya nan yega den un cultura por ta nan nan bisti bon. Ora bon con mira con nos a educa nos muchanan aki nan diferente. Ayanan muchanan ta hopi zelfstandig trempan. Y si bo manda nos yunan aki China ta pior atrobe. Pasobra na China e muchanan di dos aña haci tur cosa caba. Ta pesey. Pero Mi, oké. dikon nos no tin, dikon nos no por tin Bo, ban purba, ban purba pensa dikon no. Ban, Anto, e bo ta kostoso. kiko ta pasa? E ta kostoso. No, pero tur e spesialistanan ku bo ta manda tambe pa nos salú, tambe ta kostoso. Awor, es, bo por manda nan manera bo ta manda eseinan, laga muchanan studia grade op, anto kaba ora muchanan por tuma over, nan tuma over. No, loke mi ke menta pa nos set up un universidat, laga nos kohe di, di den zorg. Nos kueda, pasobra tin akademia, Mariadal tin su academy, pero pa nos set up un universidad di zorg un ta dos plaka. Un ta dos plaka, berdad un ta dos plaka, pero tur kos ta posibel si bo ke hasi kos pa bo pueblo nochi. Bai ku e Salvador, kiko Salvador a hasi? Kiko presidente di Salvador a hasi? Ku tantu bandia riba kaya, kiko lo hasi? Lo kohe tur e muchanan i pone huntu? Awor ke e mucha, mucha yong yong ku bo mira no, Bo por yora. Awor e yunan, e muchanan ta sali bai derecho un misa, bai derecho un skol, nan ta eduka nan, nan ta bezig. I hopi ta kontentu ku Salvador, bo por sali riba kaya un ratu fo'i bo kas, nan ta ataka bo, kita tur kos, ta bati bo. Awor ki, Awor ki ta mas nan a drechi e bek. Si. Bon, tin trabou fásil. Ami si ta bisa. Ta posibel. Ta Por. posibel. Mi tende bo pa programa ki dia bo ta papia ku un deputado, ta un señora e tata, es over di lokual nan malesa tan ku ta pasa ki nan ku e na bai complain ku e na bai Ah, si, si. Bo ta pa, mi no ta Nina, kòrda. Nina. Awel si. Ese e ku nan habri pa e nan bin trese keho di malesa si. Si. Awo, Ami ta un ami a baha na aeropuerto, for mi baha mi tene keo di kon nan ka bai malu te ora mi yega mi kas. Ku mi mes wowonan mi a mira tambe. Dus si mi ta kere ku nos respetabel deputado aña diestres hende so no ta posibel. Imposibel. Bo mester habri e koi bek pa. Buska un manera kon bo por yega na e hendenan pa e hendenan por pa bo sa ki bo ta bai traha pasobra mañan ku Dios ke nos ta bolbe Boneiru ta bolbe keda tras anke ku no ta bonerianonan mas pasobra awor aki nos ta un melting pot Sí, así un ta. tur bruato su a tiene pero e ora e pueblo ta kere ke awo kiko abo komo un gobierno ta sinti ora abo a bisa hendenan fota pa mi pasobra mi stima boso mi ta bai traha. Kon bo ta sinti bo? Ami lo sinti mi hopi malu ku mi ta mira kona, ku mi ta mira kona a bai dilanti, wèl, e ora ei sí mi ta sinti mi bon. Si kona staha, e ora ei sí. Bo ta sinti ku bo no bo no a kumpli? Ami ta sinti manera ta gaña pa gaña pueblo. Mi no tin ku nes ku. Kolo kolo blou pus di. Exactly. Mi no tin ku nes ku e partido ki ta den e ta gobièrnu, antes esei ta oposishon. Si un kos bin riba mesa pa e pueblo ku ta positivo, mester laga bai dilanti. No hink'é den lachi. Ta esei ta pasa kinan. Pasobra ora mi yega, kon boso ta bisa, pasobra mi ta yanga, ta Hibruchi yanga. Mi no ta Hibruchi yanga. Mi, mi tata ta Floricio Higoy yanga, un piskadó. Mi ta komedó di piská. Awor ki mi tin gana di kome karkó, awor mi por kome karkó na mi lugá. Ki ki kos ei ta bai? E ta bo. Ki mi sa bibi. Si, tende nochi. Bo tin mas di kuarenta aña aki na Boneiru. Bo a bira un bonoriano. Laga mi splika bo. Nochi mi ke pa bo duna mi un konseho òf kualker bon ku skucha ta mi ke bisa. Wak un latino, wak un chines. Un imigrante. Un imigrante wak nan. Mi ta bisa bo dikon nan si por, anto dikon nos no por. Pasobra el a splika bo, el a bisa bo ku e ta sali ku un meta pa e bai dilanti. Anto el a bisa bo tambe Por ehempel, djalumingu en bes di mi sinta sinta compra un kai cerbes bebe, no, mi ta bay traha un un side job cerca Ibi, un side job cerca Regina, pasobra mi haña poco sèn, pasobra den mi mente mi ke traha mi cas. Esei correcto. Entonces mi ta traha extra. Ta una di con nos por Nos tambe por, pero ta nos mester hacié. Nos tabata hacié tambe, no? Ma El a pero, bisa bo tambe, awor. el a bisa bo tambe, nan como latino ta bini hunto djalumingu traha nan cas hunto. Cu tabata un cos, e di esei el a gusta di Boneiru. Ora el a yega na Boneiru, el a mira e boneriano, djalumingu un ta pidi sèn. Ta mata un cabrito, of mata mitar cabrito, mata dos pia, mi sa con, ke pida boti rom of un kai cerbes ei, a lanta e cas bai, bai, bai bekes cune. Laga nos bisa, nan por copia, ni sikiera riba nan. No, nan ta tine. Bo di mundo di con se perde. Awel korekto, awor mester puta mester be busk'el bek. Kon abo traha bo kas? Ami. Ku kontratista? No, no. Awel. Ami traha mi kas ku kontratista. Ke mester hasié ta bai? Kon Mi abo buska traha mi kas? hende Mi ta mi ta di diferente grupo pa Si, mi buska hendenan di de la tierra mes ku un tiki eksperensia di hendenan ku tin ku a Rincon, studia. kon ta traha kas e Rincon? E mesun kos. Nos Ta compadrenan ta bin huntu. Con ta con ta celebra si manda. Correcto. Con ta Awor, corta awor maishi. mi ke Tur hende puntra, huntu no. kon nos ta yega bek? Pasobra te sai nos bibis Skol. mester pa tin un trankilidat riba e Skol. isla aki. Enseñansa. Awor dikon? Wak Bisa amba kue skol, me unda amba skol ta Awor awe? pidi nos exigi pa amba skol bin bek. E pueblo mester exigi no. Awor tende, segun Exigi pa cultura di segun Boneiru dikon ami ta Boy bisa. Boy Antoine tin años ta skibi di cultura. Años ta skibi di herencia cultural, Rudy Domacassé tur, pero no ta lanta un forsa bisa tende den e scol ey ke mucha drenta klas ta siña een en een es twee, mi ke siña e custumber, tradicion dje Boneriano. Exactly. Con e ta biba, con e ta custumber, pone como parti di su curiculo, parti di su careda escolar. P'e siñ'é, p'e tur dia ñe ku un tiki, manera nan a bisa, ku kuchara, pasobra ta ku kuchara tiki tiki bo ta yena den su ment. Ku ora e mucha ku drenta no, nan ta bis'é, den latin nan ta bis'é ta un tabel, tabla, tabula rasa. Ke si ta, kiko ta tabula rasa? Ta un bòrchi lei ku di nada skibi riba dje na. Ta abo ta bai skibi kon riba dje p'e. Manera pa Ta sigui. ami ta siña e mucha despues un aña ke por skibi su nomber. Ta ami ta bis'é ku e dos piedra pone dos piedra bira kuater piedra. I ta ami por bis'é tambe, tende awor beinta bo yega skol kuminda hende. Pero pero awor si nos no inkei den den skol, manera nan a bisa Regina, no eduká e mucha asina ta bira sabí, E ta bira tene bon, e ta bira sabí, anto e bira sabí, e ta bira rebelde, anto e bira rebelde, ami por dominé mas, nos tin un problema grandi. Sa fe cuanto tempo cu e ta tey? Ta un cos masha tristo. E ta tristo. E ta hopi tristo cu nos, mi ke men foral despensa gobernantenan, pasobra ta bosonan e pueblo ta duna e confiansa y ta bosonan e Nos pueblo. miembronan di Conseho Insular mester cuminsa, mi ta duna bo un par di ehempel. Tin un raport traha dor di Lidia Emerencia. Ta kue un rapòrt di Kultura Boneriano ku ta yama Sin Kosecha No Tin Simadan, tabata traha segun dor di Nolly. El a adapt'é na aña ku nos ta awor aki, pasobra di desaroyo. El a reskribié, el a skibié mas amplio, el a pasa den tur bario, el a papia ku tur sort di hende. Tur boneriano ta esun di den den hòki mas chikí p'e siña kiko ta biba den e bario. El a pone riba papel, pero te a bini diskutié den Eilandsraad. Ta pleita, ta pleita sí, ku e rotonde a kibra, ta keda pleita dos aña largu ku e rotonde a kibra. Te e rotonde ta kibrá. Te no dreché. Esun a kibr'é hasi malu, bon, pero te no dreché tampoko. Mester sigui to, bo keda para un kaminda. Nochi publicamente mi ta tende un miembro di Conseho Insular ta bisa un otro, un bisa un deputado, esta mi ta puntra ta kico, ta kico nos ta den ki te si mi cera bo boca, pasobra si bo sigui papia mi ta basha bou riba bo. Kico bisa mi, mi pueblo yama ora aki, bo bisa ta kico ta nifica e cos aki? Nada, e nifica cu nos no a madura. E ta nifiká ku nos no ta Ta kos ku ta bèrdat mi ta papia. Ki mishi bo pa bai bisa un mandatario ku ta sintá na mando, Sera bo boka, pasobra si bo sigui papia mi ta basha bo ariba bo. Basha bo kiko? Awor awor bisa mi dikon esun ku e ta hib'é, ami ta hib'é dilanti. Awor si e tin ku e basha bo, no? Ta dikon e ta tene tapá. E ta bay malu ke banda ta. Sí, Correcto. so tur de mesun kos. Sí, P'esei, correcto. ku e Sigur, sí. kabes de piská no ta bon, henter e teis de E sopa no ta bon. Ta asina No ta. ta P'esei ta bon, e ta pasando. bon. Nos por habla berdad. Ke nos yopi ku hasi, esei ta importante. Mi ta kontento, no nos ta abriendo telefòn pa nan papia. Nos ta pidi tur hende kòrda nos ta papiando ku rèspèt, nos ta papia bo kos, pero kòrda respetá hende. Nos tin oyente na lia. Oyente ku ta na lia. Machu bon tardi. Bon tardi. Escuchando e progra escuchando e programa no. Babo radio. Corda babo radio. No, pero mi leu fe radio. No, pero e ta, no, e ta zona aki den. Seca bo e ta zona, seca no si. Bon, un momento, un momento. Si, si, bo tin cu siña cifras mi. Bo ta na bo stem so mi ta conoce bo. Awel, bo ta, yo sa ki den bo ta. Ya, dal bai. Ma awendia a para bira di kende e cosa a bai di generashon pa generashon. Ku antes bo ta haña un mayor ta tin su yunan, nan tin ser tin sierto eksigensianan na kas i edukashon i obligashon ku e yu tin ku kumpli kuné. Bo komprendé? Ma n'e tempu ku no ta muchu bo tin ku bai skola pero bo sa ku riba pa e skol bo tin ku bai kunuku, bo tin ku hasi kiko, bo tin ku hasi kiko, bo sa e kone ta standaardnan ta. Nan tin mester ke ta bisa bo. Un agenda bo tin, si. Awendia para bira tin mayornan a bisa, Ami ke pa mi yu lanta manera mi lanta. Bo comprende? Ok. Anto e kon a cambia. E kon a cambia pasobra cu nan ke trata e mucha cu bo. Ta bo yu e ta haci, bo por trat'é ke mami bo ke, pero nan ke trat'é cu antes cu ni felpa, ke mami dun'é tur sort di ko, sin dun'é cierto obligacionnan cu e mester cumpli cun'é di tarea cu ne tin cu haci ke mami pa su desaroyo y pa cas cu tur e cosnan. Esey ta un problema grandi cu no tin. Y tempo cu nos a lanta, nos a bay scol, no ta tin trabou despues manera ki nana ke men di bo mester busca caminda pa bo bay traha, bo mester busca trabou. Ami mes a sali bay scol cu dieshete aña mi caba scol. Despues mi mester a bay Corsou pasobra Boneiru no ta de desaroya e tempo ey pa bo por haña cierto educacionnan pa bin den trabou. Pero awor ke para bira, tin hopi trabou na Boneiru manera boso bisa, pero tin hopi kaminda manera mi bisa bia pasá, un ta tur bia e kos ku no hasi, ku nos ta hasié bon. No tin hende pa perfekshoná e lokualnan ku nos ta hasi. Pasobra ata ántes no ta tin hotel vakschool, no ta tin ambaskol, no ta tin tur e kos na skol i fishi ku tur e kosnan ei, no ta tin un desaroyo di ora e kambio di sa e tempu ei. Muchu mas mion ku hendenan muchu mas prepará, muchu mas adekuá den horeka ku lokual ku no tin awoki. Pasobra si bo mira den horeka kon e hendenan ka sirbi. E turista, e guest ku ta bini, kon nan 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 ta bisti, nan forma di trata ta, ta nul koma nul ku tempu ku nos no ta tin un desaroyo ke men dje avansá aki ku nos ta tin lokal nan mes ta pun den funshon ai. Bo komo di antes kon nan ta kere mester bin bek pa nos ku as kosa. Manera bo bisa koe mester bira edukashon, e mester bira skol, e mester bira kas. Bo komo ne? Kas e mester bira vèlt, tur kaminda mester ta. Si esei mi ta kere no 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 mester hasi i no papia di e di di e e latino ku a bini no kualke latino bini aki nan manera bisa nan a buska refugio ma pero ta manera di saba nan a bini pero nan tin dedikashon i nan tin obligashon di hasi sierto kosnan i ora nan ta aki nan e mayornan ta zòrg pa e yunan keda ku e obligashon nan ku nan tin pa nan hasi pa nan kumpli kuné pa nan por tin un desaroyo bon i nan ta tene kuenta ku nan ta riba un lugá estranhero. Ku nan mester respetá nan mes, nan mester adaptá nan mes i respetá e hendenan ku tin kaminda ku nan ta biba. Te esei ta kos ku tin. Pero nos akinan aki a bira, nos hendenan a bira ku awor kiko men di mucha si bo mira muchanan no di un tiki rèspèt, di un tiki disiplina. Bo komprendé? Nos mes muchanan, no generashon dje awor aki. E punto atrobe, danki Fermin. E punto ta atrobe nos mester rediscubrí Boneiru. Ami ta bisa asina den un palabra. Nos e Boneiru ku nan ta bisa holandes el Boneiru ke se ba, nos mester trese bek. Pasobra si no e ta bai, en berdad wat e nos ta un meldpot ta nifiká ku enteramente un otro kultura ta bini, enteramente un otro forma di biba ku nos lo no por para si nos no ke, pero si nos ta deseá di di rekuperá Loke nos ta konsiderá balornan universal di Boneiru, e mester bai den edukashon. Nos tin oyen Dalia? E mester bai, si no nos no ta logra. Sí, Donchi, pasobra un kos sí ku mi ta bisa, mira kono ora di elekshon bo ta haña partidonan tur ta kanda den pueblo papia ku nan. Korekto, bo ta papia pa bo vota pa mi, mi ta bai hasi kiko, mi ta bai hasi kiko, pero dek ora bo kaba vota. Paso paso bo no ta vota pa un plan. Ta bin bek riba esei. Oyente bo ta na liña. Bon tardi meneer Nochi. Bon tardi. Feliz siman. Kla bo ta. Aha, mi ta kier a duna un bunita palabra na mi kersa señora Regina cu tin un clinica na Sint Maarten. Aha, pasobra mi ta señora Norma Theodora, anto e señora Regina ki a yuda mi suegra cu ta Monique Theodora, mi sa cu señora Regina por ta corda e nomber, su ta hopi pashente ti. Claro, claro, si. Aha, casá di, casá di Burton Theodora. Si, si, si. Si, nan a biba un casi diesocho aña na Sint Maarten, pero debí di e horcan Irma, nan mester a bay Corsou bay biba, no? Pasobra nan cas a wòrdu destruí. Anto awor e m'a dentro un tiki lat, anto m'a tende e Regina, mi di, no, ta un señora masha, masha amabel, anto un bon vrouw. El a yuda mi suegra pa e dos yunan ku el a trese Hopi na bunita. boso. P'esei mi ta bisa señora Regina, danki un bia mas, forsa i ta logra den bida. Sigur, sigur. Bon, masha danki. Danki. Ok. Adios. Danki Norma. O si ten de nochi, ba mira aki. Ma ta asina esta. E bendicion ta koe ta yama bisa, pero bo sa nan poner aki, bo sa kiko nan ta hasi, nan ta yama ami, anto nan a bisa mi, bisa tal kos pa mi, bisa abo mi ta punta dikon. Tin un spiritu di miedu no. Si. Sí. Kon bo ta yama ami? Anta kòrda bon, bo ta e mesun hende ku mi. De spiritu Ta di miedu. mesun kos ku mi a siña serka nochi. Ami ta siña, anto huntu nos ta bai dilanti. Mi tambe a siña. Bo ta, Yama bo bo ta, bo ta tambe. kòrda e promé miedu? Bo ta kòrda e promé miedu? Kua ta e promé miedu? E promé miedu ta ora ku, ora ku, ora ku e, si, si ta bèrdat nos ta laga un banda, mi ta bai pa e moral di e, di e storia. E promé miedu ta kos, konsena ora e hòmber disidí, di, e muhé disidí kome apel, duna e hòmber, ora nan tende bos di, di shon, nan a koresponde. En bes di a enfrentá e shon, bisa shon, Despensa m'a come con basi con robes. Awor nan ta tira ri, nan a tira riba e muhé. Si e hòmber ta sa ku e koi mester kome, E mester a kome tampoko. E mester, e mester a kome. E mester a kome. Bo tin rason. Esei ta e spiritu di miedu. Oyente bo ta liña. Ta sinta nan ta tira kor riba otro. Bon tardi nochi ta Betty Abel for di Hulanda. Dal bai. Nochi tende mi ta tende Regina ku Ibi ta papia tokante di hobennan. Nochi tende boso kon e manera di skol ta ta purba forma e hoben. Pero e hoben mester por ke si, e mester ke. Si. Ami Betty a mira mi wela ku mi mama traha duru, anto mi pensamentu semper den bida tabata mester traha mas duru Pa bo ora logra nan bo bira kosnan. grandi mi yuda nan. Si, si ta bon. Awor nochi aki riba na Hulanda poko dia mi ta papia ku Sion Yanga, mi sa ku e ta skuchando e programa. Nochi na Hulanda no boso cuando oportunidad tin? Hopi. Hopi. Nochi cada biaha so mete en ibi cuen di gobierno Regina cuen di gobierno. Scucha mi bon ke mi ta bay bisa boso. Mi tin diescuater aña y despues di dies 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 a purba mo di localisa un hoben of hobennan tur bia cu tin algo riba Hulanda aki. Por ehempel, e e landssecretaris Christopher Franse, no? Tempo di Lydia Emerencia cu separacionnan di desmantelacion di Antillas cu Suzy Römer, cu e tambe participa, mescos cu Ramiro Richard. Nos tabata den grupo cu Elvia, Eugène Engelhardt, pero nos tabata hendenan Ku busa kiko nochi buska informashon, buska informashon. Awor aki kada biaha mi ta mira ku gobièrnu di Boneiru nan, mi ta mira Hennyson para kuatu hóben tin, Nina sinku hóben tin, Clark Yama dos hóben tin. Un tempu ta tin algu den BZK, Nina tambe ta ta ei, Edison e den bei ta cosa. Ta tin hóben. Bo sa kua hóben a sinta te dilanti paso nan ta papia tokante dje? Señor Yanga. E otro hóben bo debe tua bai patras, me lanta mi dishona esaki a bai tokante boso. Nos ta ta kua e palabra ta nochi tímido, nos tin miedu di papia. Delaster ki mi ta na Zeeland. Ami ku Jacky Bernabela ku ki yama e hòmber Hans Everts no ta hasi pregunta. Yun hóben. Yun hóben boneriano. Ja. Bo komo di aki ku mi ke trese dilanti nochi. Mi ta komprende, mi ta bai purba splika bo nan. Mi ta purba splika bo. Yama nan bin hasi kiko ku aki tin oportunidat, boso no ke papia e kultura di miedo den boso ketu bai. Ami hasi un yamada na e hobennan. Meskos nan pleita ku mi riba Facebook, tene ki bira mundu shonan. Boneiru ta bai tokante boso. E yamada e Ibi anto ku Regina mester ya hasi. Yama nan e otronan ku tin un malesa. Pasobra tin hende tin malesa nochi bo no ta ripar'é. Ku nan no por traha, ku tin kobra laga nan. Pero e otronan si. Yama nan, stop di usa droga, stop di hasi payasada, stop ku marihuana, stop ku lokual ku mañan ku Dios ke, boso bira tata, boso boso bira mama, e yu ta pasa mira e kos ei, anto e yu Kisas no ta boso no ta ehempel pa yu. E yamada na e nos tin hasi gobierno bo hasi nada. Paso si gobierno mete un yu, si e forme, si e yu hasi locual ke ke, ate mi ta gobierno pero mi yu me kai den ku. Un feliz atardi y tur cos bon. Bon, e de laatste mi no ta totalmente di acuerdo. Gobierno, gobierno no ta no ta un figura cu por bay haci nada, pero gobierno ta e esun cu por facilita si. E por cuminsa bisa cu mi ta pone fondo pa educacion di den nos cultura. Mi ta traha, dus tin tin cos cu e por haci dirigi, manera Bessy ta bisa, den barionan yuda. Pa yama e mucha hoben ei i eduk'é. Un meneer di skol no, ta dos kos e ta hasi den den klas. E ta siña e mucha konosementu kognitivo, mas ta bisa un kunta dos, òf e ta siñ'é historia. Pero banda di esei tin un kos ku yama formashon. E ta e ta muchu mas ku traspasá konosementu. Sí, anto edukashon ta sinti kuminsá na kas, serka Ei, mama ku ei e tin papa. ku Ai ta kuminsá. kuminsá. Fe ora e yu a den bo barika. Fe ei Fe einan bo ta pu bo tin ku pone bo man papia ku e yu ei. Ora ku un mama ku un tata a papia ku nan yu, ora e yu ei nase bien afó, e yu ei ta mucha mucha mas bon mucha ku bo tin den bo kas. E mucha ainda keda hasi kon ei. Paso nos a hasi e tèst ei ku hende. Mi no papia zomaar kos. Edukashon ta kuminsá na kas. Anto tempu ku mi ta ataki nan, nos ta den, nos ta tin un cosa pa de droga, kaminda ku e muchanan tur e nan ku ta den droga, ami tambe ta un hende ku ta den. Nos nan pone hendenan den tin hasta nan ta neem nan op. Dòkter Cervantes ta ataki. Nos ta neem nan op. Nos ta guia nan. Ami a yega e kumpra, bo sa tin ora nan mester kon kumpra un bar jockey pa un hoben, bo sa kiko lo hasi kuné? Lo kort'é, bent'é den den kos. Pero esun ku ta huntu kuné a bin, bin papia ku mi, bin bisa mi. Anto e ora mi a bai serka dje mi a splika, mi di kuné, si bo no ta kere bisti eseinan, pasobra tin otro hende ku por bisti nan. E hoben Depu mi ta papia di gobierno y mi ta keda papia di gobierno. E hoben un deputado a manda un mi ta mi Betty mester sa un par di tempo un deputado a manda yen di hobennan cu ta usa droga y Hulanda. Si. Yen. Anto e tempo ey mi ta den e kooi. E tempo ey mi ta den kooi. Anto kico kico ta pasa? E segundo cos cu mi ke bisa di esey ke men di mi ta den e organisacion ey tambe no ta den organisacion di aids. Ora ami a bia di mes tin ora pa bisti manera mi ta kome lòk nan ke kone mi bai Hulanda nan hala mi un banda mi ta tugu tas di nan hala mi un banda ora nan hala mi un banda mi puntra nan wèl dikon boso ta hala mi ki boso ta buska ku ta pistol boso ta buska mi no tin ku ta droga boso ta buska mi no tin ta dos nan a tuma muchu muhé muchu hòmber ora nan a Laga ora nan kaba rista mi tur mi di ku nan asiki, mi ta den tal i tal i tal, mi ta hende ku ta bringa droga. Awor boso rista mi, e otro di yammer amo, anto por ta no laga esun ku ta mester koe bai. Bo komprende? E koki edukashon ta kuminsa na kas, ken ku ke bisa kiko ku nan ke, paso jefrou hopi nos jefrou skol i meneer nan hasi. Ami konosé Tina, kasá e nochi aki, ku mi tin bis'é danki pa tantu ku el a hasi ku tantu mucha. Di nochi mi konosé mashá, kiko nochi hasi na skol, pero Tina sí mi konosé i hopi otro meneer i sùrnan ku ta tin aki nan. Ke men e koki no bisa mi over di koki. Nos a pidi pa hendenan di universiteit ku papel sinta den gobièrnu, nan tin ku hasi nan trabou komo debe ser, pasobra nan ta mas studiá. Dia nos ta tin hende di universiteit mes Boneiru ta draai up to date. Awe awe e mes ta mihó. Atende Regina, abo dici bisa bo bo ultimo palabra. Atende mi ultimo palabra. Nos ta trece bo sa bek. No ci tende. Laga mi splica bo no. Bo sa no, mi ta gaña bo. Nan por yama un drogadito, so mi a traha cu nan. Nan mi ta gaña bo. Mi sa cu nan drogadito, mi ta papia cu nan. Mi ta papia. Tene con e mucha ta bisa mi, Homber, Ibi, bo sa mi homber tabata mi tata. Con serio? Mi por kere bo. E ta pidi mi, mi homber tabata mi tata pa e sirbi mi. E homber e ocho ora ke ta bin trae, ami ta coge mi ta keda bati den su cabes. Paso mi ta bis'é, Bu no por keda traha kinan. Paso bo ta bai pèrdí, bo ta kere bo ta kobra nochi kuatrushen dòler, no pa si kuatrushen dòler pa siman. Djaluna bo ta bashita, unda esei a bai? Bo tin ku mi ta. Bo ta hende kab'é bon bo ta? No, no. Ko serio. Edukashon. Bo tin ku eduké. Edukashon. Edukashon, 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 edukashon. Ata ainan mi ke yega. Mester tin hende ku tin e bòt, e kurason ei pa yuda e mucha aki. Ku e nan tur pone nan na Cuba, tene ki bo sa tur hende ku tin eis ta den un lugar, nan tin mag di sali. Awor ta dikon nos por hasi E palabra mágiko ta edukashon. Shona, mañan Dios ke nos tin aki nan lider di partido MPB Hennyson Thielman. Te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. Nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.